batuk ya, batuk seki elok batuk lagi ya. Tapi kan unsur kecorak jadi kemudian yang kedua kan mereka di julun dengan sholat kan mereka terus makin untuk pendidikan dari umum mengurangi kan tetap kecorak lagi makin umum tak rontok kotakan gitu baru kesepi you know yang ini mereka Bebeau misalnya. Nah, siap. Pertanyaan pertama. Nah, kan si waliwatina simbata lang sholat sebutang nih tetini ini kita apa? Nah, jadi mohon maaf. Nada paran ustaz tong nunde ini ke kita apa ngono itu kita nyebut tapi ini yuk. Dia terani nyebut tuh mun diarat ini itu ada ide. Nah, ini terani nyebut teh. Yang kamu monite kadang mun dapat katan, dia kuto jawaban ini jemaah tapi teh ngenong kata be anak kumbene sobaya itu jadi anak mu udah tahu mun salah itu menjawab itu juga plebek karena akhirat. Aku mau kena aja kan? Alhamdulillah insyaallah ra bonus-bonus semua tak adik. Nah, ngombe ini ada dengan bayang. Kani waliwati no bada nih teh si termasuk batalah hembayang sini adalah al-kalam. Mulai kitab selesai. Mulai kitab ini al-kalamul amdu. Sengaja ngerawas. Ngombe mona waliwati sebut ngombe mona batuk, mona baksing ataupun mona krem-krem. Ngono-ngono. Batal ke hembayang ini. Jawabannya adalah ini. Mun batuk nasino ndek na tapia-pia. Ni pia-pia, mun batuk misalnya mulai milih batuk. Sila ndek bimbi. Hugulang be guna wajar si batuk nda bejora. Ada batuk macam-macam. Acing cobalah macam sebut teh. Nah, ndah. Ngano masih mun baksing. Mun baksing ndek sengaja baksing ngono. Magu spontan ke sila krem ngono masih mona krem nasino misalnya kenyakan baca fatihah Allah akbar ena bugin sugul suara mena ngono sila mona ngono jana aku mona krem macam-macam mo jana misalnya tarawih ta misalnya imam ya suwi lambat imam belue krem jamaah noi Helen dia pahami mama kan belawan kremnya kedua Malik ketelu balean kata Malik mana berjorak-jorak krem jane hati-hati kenapa dena krem batalang aku niati berjorak ya batal niati berjorak itu karena mutabunya buta bayangnya dengan pagoyan formal dia buta macam-macamin pada munara dengan batuk mana batuk na ino tapia-pia apalagi saling sambut batuk ini mulai yang ani pertama nu terus sampai berikutnya batuk mana tapia-pia aja na batal na macam-macam bahkan tini badani al-qohqohatu mana lagu lo nino pertama berikutnya ini batal ya mun batukna niatna berjorak-jorak batal hembayang apa yang batalangan no mai baru no ndek na batuk ino sim batalangan lagu niat ni berjorak-jorak kandaan macam-macam niat kan aku mau na batuk tatu batuk je na sila nenong bengbe lagu memang mohon maaf belainan aja na suara batuk berjorak oi tadi batuk serius-serius kalau inan ya kan ngono idapin tu ya aila ngarai dap pokolin ya mun batuk berjorak-jorak au nah jadi ngono kurang lebih makanya nama tiang karena di dalam sembahyang itu keruan wa ucapan tersebut apa-apa kita ingin baca keruan kan di ibu itu pejorak-pejorayan kan kadang kati waliwat nah ngono kurang lebih berikutnya ara misalnya anak buah ini anji telui andangan lui ini apalagi misalnya didik babea MI SMP ataupun MTS kan masih kadang bajorai sembayang nah benang ke arah ini saya ini misalnya
yang orang yang luntur betul bersab bagus ya nyelit bingar betul sih kira-kira ngono lah. Terus ono lem kakna pada sembayang no misalnya bereri kata-kata di sabdangan no kira-kira ngombe no ngombe no kira-kira kanggo kita paratok kebe kali beai no ami ajari ngombe kira-kira ne pertama memang hukumnya dengan liwat lijulun dengan sembayang haram diganggu hukum liwat dijulun dengan si sembayang baik sembayang sunat apalagi sembayang wajib diganggu yang pok mulai sopo mungkin di sebuah masjid kita ada aran sutroh haram ulu ada kayak nok julu kulu jadi sutroh itu no pembada aku membayang ini tapi misalnya di dalam masjid kan kadang arak di sebuah masjid tuh arak kan ulu tang karena dengan mun sembahyang nok kali julu kulu aku harap pendapat lain muntah bayang ino kadang dengan tabi nok julung kulo tabi tunu no ujung tunu lagu mun lain no pendapat si lain no jana le samping ite ko tolok tabi kumbe dengan liwat lengan ini lengan itu mun lengan tunu jana ukurannya baru terhitungnya lekak dengan sembayang liwatin sembayang mun siliwatin ino adalah engko ti sujud mun ai toan langan jana deng bengbi sal bayang teti tawina Allahu akbar nokor sejadah ino lengana bau na tono langana liwat jana deng bengbi aku mun liwat langana tini jana de kanggo nah kecuali kenyekana darurat mun darurat je kanggo ya misal tole Mekah Madinah misalnya tunu kan dengan tawaf macam lah misalnya bapaknya ya parana si umroh haji sebagainya ini aja sila ning bimbing darurat tunu aja nah ini ke modelnya atau misalnya dengan sugul dengan sembayang sugul dengan sembayang yang ngantut misalnya milih sugul dihamal kau jadi tukang liwat ngana muna darurat hugul kena becat apalagi misalnya jalo Jumat kenyakana sembayang kalau pos entut sugul baca tuduh tono itu hisap kedua ndara langan ku ngana nok ko nyemplos tono deng bing kenyata kanggo ngana no nganu usap dengan no tambayang darurat ini jana bau bau ngana jana nah aku arak dengan mun sembayang lilangan jana mun hambayang lilangan jana bau telamper mun hambayang ke sengaja langan ko hambayang dengan luwe gin sugul no lelawang ko hambayang langan luwe pada gin sembayang sunat luwe lain no mun ngono je kane besiku bini teh salah no jana meta kaje karani no aku maksud no aku hambayang ngono model gini artinya ndara apa luwe langan bayang mulai ini aku mantan itu bingku ngono li langan-langan namun ini aja bojorak bau ini salah no dah kata liwat le judul aku mon mari baru no masih luwe langan engko ni sembayang masih tempat teke ngono lagu mun ndara tempat talu yang foto no engko darurat ndak salayang ngono jana dengan darangku ini jana nah ini pertama kedua kanggo kira-kira terjadi pelajaran untuk silain gendak nami miluang kira-kira temia pelajaran jamak wa bahasa jamak no tamper terjama bebea ini misalnya kanggo pendek dengu-dengu yang penting pukulanna sifatna mendidik anak sinu insyaallah dengu-dengu soalnya tentu ino kadang bebea ini melena radang sai ta pajerih katakanlah si paling tele pajari hijau apalagi nak tadau talaju ngarap-ngarap balik ngarap tadau langsung penting dah ino kali waktu muat yang ngadu angan dah ternyata takut kanak ini ngata satu nu kanak ngaji kan telat-telat tuh pesang tuh barisang tenakutin nih mulai lo pesang tuh cames sekali kali no pertanyaan yang rida hida anak dah cames tuh aku patalatin ternyata arak ya saya nangis sih itu mantok aku sampai seterus sepeh nararanya telat
Kenapa? Niatan dik niat mantok. Lagu terjadi pelajaran agama parana hilain nu tengah jadi disiplin. Soalnya mun dik tengah nu lasakat kita hasil nama tiang. Nah, niat untuk mendidik sila nenong bengbi. Bau nenong bengbi. Dan yakin tiang guru-guru tino niatan darak milih nyakitin anaknya. Karena mun wali sekolah, mun ada tempat ngaji anak di nama bapak ibu tiang, nama tiang inon di ini depen anak guru pen anak itu dina mungkin na ya anak na to apa guru na to mana di sekolah atau di tempat ngaji no milih nyakitin anak jadi ndek milih dengan lagu arak kebaikan tuh nampuk na milih gin ngano dengan nah kano mau kaji-kaji somek misalnya anak jarinda si guru na ndak macam-macam di dulu lagi macam-macam wah kumbe na ya sebutangan no ndak sampai ite jadi dengan toa no mutu sanga pipe ilmu anak tenu anak kepecu anak lagu kadang ndak nanganu kah nah ini kurang lebih pelih itu nanganu nah jadi sila deng bengbi apa jadi pelajaran untuk student insyaallah kebaikan le itulah salah ki ndek insyaallah kenapa karena niat lebih lengan itu terdidik. Nah, bau kurang lebih asalkan ndak na sampai berlebihanlah angkun teh. Lagu insyaallah didikan guru-guru teh insyaallah ndek nang anu lah kurang lebih kan. Tokna lah batas-batas kah imbe nyocok dan lain sebagainya. Oke, insyaallah masih ini kurang lebih 1 2 3 masih bega hiwatalah salat pertemuan-pertemuan berikutnya tab biasa ngaji lu ini kana bui jadi akan rasa dua mu bilang kalam lagu nadak tak tah lepuna kan daman itu na lepul tak tah na ngombe kamu nangane jawab apa ulama ngombe kamu nangane jawab apa ulama jadi namun tadeti no tak tah kunte nah jadi soalnya masalah sembahyang ini kadang papatan det tedang potagin bikin endi nah apa tangano ya nah, kadang karena luwe masalah-masalah kadang daite papatai sembayang insyaallah terlanjutan pada pertemuan berikutnya insyaallah hadanallahu wa iyyakum ajmain kita bacakan Fatihah pada pengarang kitab kedua orang tua kita selaku dengan taat guru-guru kita selaku pengurus masjid selaku jamaah semua nyumbang berjasa di masjid kepada dengan sidaman sidina daman kita orang-orang kita cintai orang-orang mencintai kita orang pernah berjasa berbuat baik kita orang-orang pernah zalimi nyakitin kita kepada kita keluarga tawilah hadratin nabi al-fatihah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Sebelum ditutup bacaan Fatihah untuk arah salah satu pengurus masjid ya operasi Bapak Padilah. Beliau operasi Rubin di khilafnya atau sanara keluarga ante jamaah masih kurang sehat. Mudah-mudahan diberikan kesehatan, keafiatan lahir batin dan untuk semoton jarinta syara di Palestina lana walahumul Fatihah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa ilmuhu wa tammu wa ajal subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Allahul muwaffiq wal hadi ila sabil rasyad wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.